Elabena ale gbegbe Mawu lɔ̃ xexea me bena wòtsɔ ye ŋutɔ ƒe tenuvi hena bena ame sia ame si xɔ edzi sena la mele tsɔtsrɔ̃ ge o, ke boŋ wòakpɔ agbe mavɔ. Elabena Mawu medɔ Via ɖe xexea me be wòadrɔ̃ ʋɔnu xexea me o, ke boŋ be wòaɖe xexea me to eya amea dzi. Egbe la, Yesu Kristo yomedzelawo wu akpeakpeakpe. Nyanyui eneawo ŋlɔ Kristo dzixɔse ƒe gɔmedzedze sueawo da ɖi. Eye togbɔ be nyanyui mamlɛawo ƒo nu tso nudzɔdzɔ ɖeka ma ƒomeviwo ŋu le mɔ vovovowo nu hã la, wotu ŋutinya sia katã ɖe nyanyui la abe ale si Luka ŋlɔe ene la dzi. Tofi lɔlɔ̃, mele nu siwo katã va ve me le mia dome la ŋlɔm na wò le ɖoɖo nu, ale be nànya nyateƒe vavã la tso nu sia nu ŋu. Le ŋkeke mawo me, esime Kaisaro Augusto nye Roma mɔmefia eye Herodes amegã la nye Yudea fiagã la, Mawu dɔ eƒe dɔla Gabriel ɖe ɖetugbui aɖe gbɔ le Nazaret dua me, eye ɖetugbui la ŋkɔe nye Maria. Mègavɔ̃ o, Maria, elabena Mawu ve nuwò. Èle fu fɔ ge, eye nàdzi ŋutsuvi, eye nàna ŋkɔe be Yesu. Aleke esia ava eme? Nyemenya ŋutsu o. Gbɔgbɔ Kɔkɔe ava dziwò. Ɖe esia ta woayɔ Vi Kɔkɔe si dzi ge nàla la be Mawu Dziƒoʋĩtɔ ƒe Viŋutsu, eƒe fiaɖuɖu mawu enu akpɔ o. Ale Maria zɔ mɔ yi Yudea du aɖe me heɖakpɔ teayɔvi Elizabet, ame si nukutɔe la hã nye funɔ ɖa. Elizabet! Maria! Teyɔvinye Maria! Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi la, elabena esi mese wò gbedodoa teti la, ɖevia ho le dɔme nam dzidzɔtɔe. Nye luʋɔ le Aƒetɔ la kafum. Eye nye gbɔgbɔ le aseye tsom ɖe Mawu nye xɔ la ŋuti. Tso sia dzi yi la dzidzime ɖe sia ɖe abu yayra mee. Mi Nazaret ŋutsuwo mise be le Kaisaro Augusto ƒe sedede nu la, wole ame xlẽ wɔ ge. Woaxlẽ anyigbadzinɔla siwo katã le Galilea kple Yudea nyigba ƒe dziɖuƒewo. Ele be ame sia ame nana woaxlẽ aŋlɔ ɖi le eya ŋutɔ wo dedu me. Maria, anyo be míadi teƒe Ale Maria yi Yudea du si woyɔna be Betlehem la me kple eƒe ŋugbetɔsrɔ̃ be woaxlẽ yewo. Gake womekpɔ dzeƒe le Betlehem o. Teƒe si ko wokpɔ la nye lãwo ƒe nuɖuɖudzraɖoƒe dahe aɖe. Alẽkplɔla aɖewo nɔ gbedzi le nuto ma me le zã ma me nɔ woƒe alẽha ŋuti dzɔm. Tete Aƒetɔ ƒe dɔla do ɖe wo dzi eye Aƒetɔ la ƒe ŋutikɔkɔe klẽ ƒo xlã wo. Wodzi Xɔla, si nye Kristo Aƒetɔ la na mi egbe le David dua me. Alẽkplɔlawo ɖe abla yi, eye woɖakpɔ vidzĩ si mlɔ lãwo ƒe nuɖuɖudzraɖoƒe la, eye woawoe nye ame gbãtɔ siwo kaka ɖetugbi leaƒe. Mawu dzila la kple xɔla ƒe dzidzinya nyui la na amewo. Esi ŋkeke nyia de be woatso aʋa na ɖevia la, wotsɔ ŋkɔ nɛ be Yesu, eye Yosef kple Maria wotsɔ ɖevi la yi Yerusalem bena woatsɔe aɖo Aƒetɔ la ŋkume. Ŋutsu vɔ̃ Mawu aɖe nɔ templo la me le ŋkeke mawo me. Gbɔgbɔ Kɔkɔe la do ŋugbe nɛ be maku o va se ɖe esime wòkpɔ Kristo la. Eŋkɔe nye Simeon. Aƒetɔ, azɔ èdo mɔ wò dɔla le ŋutifafa me le wò nya la nu. Elabena nye ŋkuwo kpɔ wò ɖeɖe, Mawu tia ɖevi sia. Mawu neyra mi ame evea. Eye esi wowu woƒe subɔsubɔdɔwo nu vɔ ɖe Mose ƒe se la nu la, wotrɔ tso Yerusalem yi Nazaret. Esi Yesu xɔ ƒe 70 la, Yosef kple Maria wokplɔe Yerusalem ɖe Ŋutitotoŋkekenyui la ƒe kɔnu. Ke esi wotrɔ gbɔna aƒe henɔ susum be ɖevi la kplɔ yewo ɖo la, Yesu ya tsi templo la me. Wotrɔ Yerusalem nɔ edim, eye le ŋkeke etɔ̃gbe la wova ke ɖe eŋu le templo la me wòbɔbɔ nɔ nufialawo kple amegãwo dome. Ame ka ƒe vie nye sia si gbadza siawo tɔgbi biam? Etso Nazaret, míexɔe se be etrɔ dzo kpli mí, mitsɔ eƒe zazã sia ke. Ame siwo katã se eƒe nya la ƒe mo wɔ yaa. Vinye, nu ka ŋuti nèwɔ ɖe mía ŋu ale? Kpɔ ɖa, mía kple fofowò míedi wò kple nuxaxa. Aleke wɔ miedim? Ɖe mienya be ele nam be manɔ fofonye ƒe nuwo gbɔ oa? Eye wòva Nazaret kple dzilawo, eye wòtsi ɖe edzi. Eƒe nunya hã tsi ɖe edzi, eye Mawu kple amewo siaa kpɔ ŋudzedze le eŋu. Le Fiagã Tiberio ƒe fiaɖuɖu ƒe ƒe wuiatɔ̃lia me la, Pontio Pilato nɔ mɔm fiaɖu le Yudea-nyigba dzi. Ɣemaɣi la, Herodes nye dziɖula le Galilea, eye Ana kple Kafa wonye nunɔlawo. Mawu ƒe gbedeasi va na Yohanes le gbedadaƒo wotsa to Yɔdan nutowo me le gbeƒã be amewo nade mawutsi ta, woatrɔ dzi me be Mawu natsɔ nu vɔ̃ ake wo. Mitrɔ dzi me, eye mina woade mawutsi ta na mi, eye Mawu atsɔ miaƒe nu vɔ̃ ake mi. Abe ale si woŋlɔ ɖe Mawu ƒe gbeƒãɖela Yesaya ƒe agbalẽ me be, Ame aɖe le ɣli dom le gbedadaƒo be, Midzra Aƒetɔ ƒe mɔwo ɖo, miɖe eƒe afɔmɔwo woadzɔ be wòazɔ wo dzi. Woaku nu axe ʋe sia ʋe, woagbã to kple togbɛ ɖe sia ɖe, woadzɔ mɔ siwo glɔ̃ la, eye woawɔ afi siwo le tsakli la woazrɔ̃, eye amegbetɔ ƒome blibo la katã akpɔ Mawu ƒe xɔxɔ. Mi, Ga ƒe dzidzimeviwo. Nu ka nèdi be míawɔ? Gblɔe na mí, fia mɔ si dzi míato la mí. Ame si si dzi 70 le la, netsɔ ɖeka na ame si si mele o, eye ne nuɖuɖu le esi la, nemae. Nufiala, míawo nudzɔlawo míenye, nu ka míawɔ? Migadzɔ nu wòawu esi woɖo na mi o. Míawo ya ɖe, nu ka wòle be míawɔ? Migaxɔ ga le ame aɖeke si sesẽtɔe o, eye migatu ame aɖeke nu alakpatɔe o. Miaƒe fetu nedze mia ŋu nenema. Gblɔe na mí, wòe nye Kristo la? Nye la tsie metsɔ mawutsi dem ta na mi, ke ame si tri akɔ wum la gbɔna. Nyemedze atu eƒe afɔkpaka gɔ̃ hã o. Eya la tsɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe kple dzo ade mawutsi tae na mi. Lugbɔnu le eyama si, eye wòakplɔ eƒe lugbɔƒe keŋkeŋ, aƒo lu nyuietɔ nu ƒu, alɔ ɖe eƒe ava me. Gbɔgbɔ kɔkɔe ɖi ɖe Yesu dzi le kpakpa ƒe nɔnɔme me. Eye gbe aɖe ɖi tso dziƒo be, Wòe nye vinye lɔlɔ̃, kpɔ ŋudzedze le ŋuwò. Yesu xɔ abe ƒe 30 ene esi wòdze eƒe dɔ gɔme. Esi wòtrɔ gbɔ tso Yɔdan tɔsisi la to la, eyɔ fũu kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Gbɔgbɔ la kplɔe yi ɖe gbedadaƒo eye Abosam tee kpɔ ŋkeke 40. Meɖu naneke le ŋkeke mawo me o. Eye Abosam gblɔ nɛ be. Nenye Mawu vie nènye la, ekema ɖe gbe na kpe sia be wòatrɔ zu abolo. Woŋlɔ ɖi be, Menye abolo ɖeɖe ŋue ame nanɔ agbe ɖo o, negbe ɖe Mawu ƒe nya ko ŋu. Abosam kplɔe yi ɖe teƒe kɔkɔ aɖe eye wòɖe xexemefiaɖuƒewo katã fiae le aɖabaƒoƒo ɖeka me. Matsɔ xexemekesinɔnuwo kple woƒe ŋutikɔkɔe katã na wò, elabena wotsɔ wo de asi nam, eye mate ŋu atsɔe na ame sia ame si melɔ̃. Esiawo katã la zu tɔwò ne ède ta agu. Woŋlɔ ɖi be, Aƒetɔ wò Mawu la ko nàde ta agu na, eye eya ko nàsubɔ. Le esia megbe la, Abosam kplɔe yi ɖe Yerusalem, eye wodee ɖe mawuxɔ la ƒe tsutsuẽƒe ke. Nenye Mawu vie nènye la, ekem dzo tso afi sia nàdze anyigba, elabe Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe la gblɔ be, Mawu ade se na eƒe dɔlawo be woakpɔ tawò. Wogagblɔ hã be woakɔ wò kple asi ɖe yame ale be màɖu kpe o. Wogblɔ ɖi bena, Mègate Aƒetɔ wò Mawu la kpɔ o. Azɔ Yesu va Nazaret, afi si wonyi le la. Èfɔa? Eye le Dzudzɔgbe alo subɔsubɔŋkeke dzi la, eyi Yudatɔwo ƒe gbedoxɔ me abe ale si wòwɔnɛ ene. Eye wobia tso esi be wòaxlẽ mawunya si woɖe tso Mawu ƒe gbeƒãɖela Yesaya ƒe agbalẽ me. Aƒetɔ la ƒe gbɔgbɔ le dzinye, elabena etiam be magblɔ nyanyui la na ame dahewo. Edɔm maɖe gbeƒã ɖeɖe na aboyomenɔlawo, na ŋkunɔwo be woʋu ŋku na wo, na ame siwo te ɖe anyi be wokpɔ ablɔɖe. Maɖe gbeƒã be ɣeyiɣi si Aƒetɔ la kpɔ nublanui na amewo la ɖo. Mawunya si miese la le eme vam egbe abe ale si miele esemee ene. Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe la le eme vama? Mesia la kpe la te ŋu awɔ esia. Aleke míawɔ anya? Ɖikeke aɖeke meli o be miado lo sia nam be, Dɔyɔla, yɔ dɔ ɖokuiwò. Miagagblɔ hã be nu siwo míese be nèwɔ le Kapernaum dua me la, wɔe le mia de afi sia hã. Magblɔe na mi be Mawu ƒe gbeƒãɖela aɖeke ƒe nuwɔna medzea wo dometɔwo ŋu o. To esia me la, Yesu ɖe eɖokui fia abe Mesia si Mawu si ami na eye wòdɔ ɖo ɖa be wòaɖe eƒe dukɔ la ene. Gake Yudatɔ siawo mexɔe abe Mesia la ene o. Roma dukɔ ƒe dziɖuɖu xɔ afi sia afi keŋ eye dukɔ la nɔ mɔ kpɔm na Mesia si la va ɖe wo tso teteɖeamedzi sia me. Ŋutifafa nenɔ anyi kpli wò. Nenɔ kple wò hã, Aƒetɔ. Wò akplo ate ŋu akɔ ma, Simon. Bɔbɔe. Nyemexɔe se be le dzodzom o ɖe. Ame eve yi mawuxɔ me bena yewoado gbe ɖa. Ɖeka nye Farisitɔ eye evelia nye nudzɔla. Farisitɔ la le tsitre ɖe aga eye wòdo gbe ɖa bena, Mawu meda akpe na wò bena nyemele abe ame bubuawo, adzodalawo, ame madzɔmadzɔawo, ahasiwɔlawo ene o. Meda akpe na wò be nyemele abe nudzɔla sia hã ene o. Metsia ŋdɔ zi eve kɔsiɖa ɖeka. Menaa nye nuwo ƒe ewolia. Ke nudzɔla le adzɔge melɔ̃ be yeaʋu mo dzi gɔ̃ hã o. Ke boŋ eƒo akɔta gblɔ bena, Mawu, kpɔ nublanui na nye nuvɔ̃wɔla. Mele egblɔm na mi bena nudzɔla sia ke menye Farisitɔ o la dza wu le Mawu ƒe ŋkume esime wòdzo yi aƒeme. Elabena ame sia ame si doa eɖokui ɖe dzi la, woabɔbɔe ɖe anyi. Ke ame si bɔbɔa eɖokui ɖe anyi la, woadoe ɖe dzi. Bu wò ʋua yi tɔƒo ʋĩi be wò kple tɔwòwo miada ɖɔ aɖe le. O amegã, midze agbagba zã blibo la katã, gake mi meɖe naneke o. Gake le wò nya nu la, maɖi ɖɔ lae. Yakobo, Yohanes. Yohanes, Yakobo, ŋkume xoxo yi ko ŋu, eye miagakpe ɖe mía ŋu afɔ ɖe tsɔ na mi. Ema nyo. Ema nyo. Do le gbɔnye, Aƒetɔ, elabena nuvɔ̃wɔla menye. Mègavɔ̃ o. Tso esia dzi amewo ɖe ge nàla. Miƒu to anyi eye miva gbɔnye. Mise nye nyawo ne mianɔ agbe. Midi Yehowa ŋkeke ale si wòle gaglãgbe. Miyɔe esi wòtsɔ kpuiƒe. Ame vɔ̃ɖi naɖe asi le eƒe mɔ ŋu eye nuvlowɔla naɖe asi le eƒe susu ŋu ne wòatrɔ ɖe Yehowa ŋu. Ekema akpɔ nublanui nɛ, elabena atsɔ nu vɔ̃ kee geɖe. Miadzo kple dzidzɔ, eye woaɖo mi ɖa le ŋutifafa me. Yesu, ɖevi nye nyɔnuvi akogo la ƒe agbe. Aƒetɔ kpɔ nublanui nam ƒe 70 koe le esi eye wòle kudɔ ƒom. Meɖe kuku kplɔm ɖo. Yairo gbɔna ɖeke megali o. Yesu, Yesu. Ye nyɔnuvi la ku gaɖe fu na nufiala o. Mègavɔ̃ o. Xɔse ko eƒe lãme asẽ. Megafa avi o. Nyɔnuvi la meku alɔ̃ ko dɔm wòle. Ɖevi, tsi tre. Mina nue wòaɖu. Mele se dem na mi, migagblɔ nu si dzɔ le afi sia la na ame aɖeke wòase o. Le nu siawo megbe la, Yesu kpɔ nudzɔla aɖe si ŋkɔ nye Levi. Wobɔbɔ nɔ asixɔnu be yeadzɔ asi. Dze yonyeme. Eye Yesu yi to aɖe dzi be yeado gbe ɖa eye wòdo gbe ɖa le afi ma zã blibo la katã na Mawu. Esi ŋu ke la, edo gbe na eƒe nusrɔ̃la wuieveawo siwo dzi wòda ŋkɔ ɖo be apostolowo. Simon, si wogayɔ be Petro, kple nɔvia Andrea, Yakobo, kple Yohanes. Filipo kple Bartolomeo, Mateo kple Toma, Yakobo si nye Alfeo vi kple Simon si woyɔna be ɖokuidziɖuɖudila kple Yakobo nɔvi Yuda kpakple Yuda Iskariot, ame si ava de asi. Woyra ame siwo da ahe, elabe Mawu Fiaɖuƒea nye wo tɔ. Woyra ame siwo dɔ le wum, elabe woaɖi ƒo. Woyra ame siwo le avi fam, elabe woako nu. Woayra mi ne wolé fu mi, ɖe mi le woƒe ha me, dzu mi eye woƒo nu vɔ̃ le mia ŋu ɖe tanye. Mitu aseye, miti kpo kple dzidzɔ, elabe fetu gã le dziƒo na mi. Elabe alea wo fofowo wɔ ɖe Mawu ƒe gbeƒãɖelawo hã ŋui. Wuiade, wuiadre, wuienyi, wuiasieke, blaeve. Esia koe le asinye. Esia koe le asiwò gɔme. Mi kesinɔtɔwo baba na mi, elabena mikpɔ miaƒe dzidzeme xoxo. Medi be yeazu kesinɔtɔ o, ele tsu kum. Mi ame siwo le nu kom fifia baba na mi, elabena miele konyi fa ge afa vi. Baba na mi ne amewo katã ƒo nu nyui le mia ŋu, elabena nenema ke wo fofowo kafu aʋatso gbeƒãɖelawoe. Gake megblɔ na mi ame siwo le nya sia sem bena, milɔ̃ miaƒe ketɔwo. Miwɔ nyui na ame siwo lé mi ɖe ke me. Miyra ame siwo ƒoa fi dea mi, eye mido gbe ɖa ɖe ame siwo dzua mi la ta. Ame si ƒo tome na wò la, trɔ evelia hã nɛ. Ame si xɔ wò awu ʋlaya le asiwò la, tsɔ wò dziwui hã nɛ. Na nu ame sia ame si bia nu wò. Eye ne ame aɖe tsɔ wò nane la, mègabia eta o. Nu si miedi be amewo nawɔ na mi, miwɔe na wo hã. Ne mielɔ̃ ame siwo lɔ̃ mi ɖeɖe ko la, akpe ka li woada na mi? Elabena ame maɖɔʋuwo hã lɔ̃a ame siwo lɔ̃a wo ɖe. Eye ne miewɔ dɔmenyo na ame siwo wɔa dɔmenyo na mi ɖeɖe ko la, akpe ka li woada na mi? Ame maɖɔʋuwo hã wɔ esia. Nu ka ta wòaka asi eŋu? Aleke wòate ŋu aƒo nu nɛ? Ŋukpenya. Ao. Milɔ̃ miaƒe futɔwo, miwɔ nyui na wo, mido nu vɔ migadi eteƒeɖoɖo o, ke miaƒe fetu alolo, eye Dziƒoʋĩtɔ awɔ mi viawoe. Elabena enyoa dɔme na ame madeakpewo kple ɖokuitɔdilawo. Mizu nublanuikpɔlawo abe ale si mia Fofo hã nyee ene. Ɖe mí Yesu. Migadrɔ̃ ʋɔnu ame ne woadrɔ̃e mi o. Migabu fɔ ame o, ekema womabu fɔ miawo hã o. Mitsɔ vɔ̃ ke, ekema woatsɔe ke miawo hã. Aƒetɔ, kplɔ mí to wò mɔ la dzi. Mina nu eye woana nu miawo hã, elabe nu si miedidie ke woatsɔ didie na mi. Ŋkuagbãtɔ mate ŋu akplɔ ŋkuagbãtɔ bubu o, ne ewɔ esia la, wo kple eve la woage dze do me. Aleke nè ati fefi si le nɔviwò ƒe ŋku dzi kpɔm, ke mèbu gã si le tɔwò dzi ŋu o? Kplɔ mí, Oo Aƒetɔ. Míehiã wò, Aƒetɔ. Dzidzɔ kae wòanye na nyɔnu si dzi wòna no wò? Boŋ woayra ame siwo le mawunya la sem eye wole edzi wɔm. Medi be manya ŋutsu sia. Ne nèxɔ se be eyae anye Mesia la. Farisitɔ sia kpe Yesu be wòava ɖu nu kple ye. Yesu ge ɖe aƒea me hebɔbɔ nɔ kplɔ̃ ŋuti be yeaɖu nu. Mido go, ɖeviawo midzo, mise nya si gblɔm mele. Midzo! Wodze agbagba va afi sia kple woƒe fuɖenamewo. Nu ka wɔm wole afi sia? Nyemenya o. Ka wɔm wòle? Ne ɖe ame sia nye Mawu ƒe gbeƒãɖela nyateƒe la, anye ne adze si ame si nyɔnu sia si le asi kam eŋu la nye. Anye ne adze si nu vɔ̃ gbe si nyɔnu sia le. Menya ame si ame sia nye, Simon. Nya aɖe le asi medi be magblɔ na wò. Ame eve nyi fe le ame aɖe si. Ɖeka klosaloga alafa etɔ̃ evelia 50. Ke esi wo dometɔ aɖeke mate ŋu axe fea nɛ o la, etsɔe ke wo. Wo dometɔ kae alɔ̃ fetɔ la wu? Mebu be anye ame siwo tsɔ ga geɖe ke lae. Nyateƒee, è nyɔnu sia kpɔma? Esi mege ɖe aƒewò me meku tsi na meklɔ afɔe o, ke efa aɖatsi ɖe nye afɔwo dzi tsɔ eƒe ɖa tutui. Medo dzaa nam kple nugbugbɔ o. Esi mege ɖe eme medzudzɔ afɔ gbugbɔ nam o, eye mesi ami ɖe ta nam hã o. Ke nyɔnu sia si ami ʋeʋĩ ɖe nye afɔwo ŋuti. Eya ta megblɔ na wò be, lɔlɔ̃ gã si wòɖe fia la fia be wotsɔ nu vɔ̃ geɖe kee. Ame si wotsɔ nu vɔ̃ ʋɛ ke la, fia lɔlɔ̃ ʋɛ ko. Wotsɔ wò nu vɔ̃wo ke wò. Wò xɔse ɖe wò heyi le ŋutifafa me. Esiawo megbe la, Yesu yi ɖato duwo kple kɔƒewo me hele Mawu ƒe fiaɖuɖu ŋuti nyanyui la gblɔm na amewo. Eƒe nusrɔ̃la wuieveawo kple nyɔnu aɖewo siwo me wonya gbɔgbɔ vɔ̃wo do goe le la yi kplii. Nyɔnuawo nye Maria Magdalatɔ, Yohana si nye Kuza, Herodes ƒe nuwo dzikpɔla srɔ̃ kple Susana. Gake Herodes si Roma ɖo fiae le Galilea dukɔ nu la, lé Yohanes Modzitanamela la de gaxɔ me, elabena eka mo nɛ be exɔ nɔvia srɔ̃ ɖe. Yo. Esi míeɖo Nain-dua ƒe agbo nu la, wotsɔ ame kuku aɖe do go yina ɖiɖi ge. Enye vi ɖekɛ na dada si nye ahosi. Esi Yesu kpɔe la, eƒe nu wɔ nublanui nɛ. Eka asi ame kuku ɖaka la ŋu gblɔ be, Ɖekakpui, tsi tre! Eye Yesu tsɔe de asi na dada. Biae ale, Wòe nye ame si Yohanes gblɔ be egbɔna, alo ame bubuea? Aƒetɔ. Aƒetɔ. Yohanes Mɔtsidzitanamela dɔ mí ɖe gbɔwò be míabia be wòe nye ame si gbɔna alo míakpɔ mɔ na ame bubua? Miɖagblɔ nu siwo miekpɔ kple miese nɛ. Ŋkuagbãtɔwo nu kpɔm, tokunɔwo zɔli zɔm. Yayratɔ nye ame siwo mekpɔ nuɖiaɖia ŋunye o. Meɖe kuku kɔm ɖe dzi. Yi ɖe nye abɔta. Ete ŋu le nu kpɔm azɔa? Ɛ̃, mele Yesu kpɔm. Nukuwula aɖe do go yi nuku wu ge. Esi wòle ewum la, ɖewo ge ɖe mɔ to eye amewo ɖo afɔ wo dzi eye dziƒoxeviwo va fɔ wo mi. Nuku bubu hã ge ɖe kpenyigba dzi. Eye esi wòtsi yina ʋee la, eku elabe tsi mesɔ gbɔ nɛ o. Bubuwo ge ɖe ŋuwo dome eye ŋu siawo mie tsi hevu tsyɔ wo dzi. Nukua bubuwo hã ge ɖe anyigba nyuitɔ dzi eye nukuawo tsi nyuie hetse ku ɖe sia ɖe 100. Aƒetɔ, nu ka ta nèƒoa nu to lododo me ne amewo te ɖe ŋuwò? Miawo la woɖe nu siwo gɔme mekɔ ƒãa le Mawu ƒe fiaɖuɖu ŋuti o la fia mi. Ke bubuwo la nu siawo le lododo me na wo be woakpɔ nu gake womadze sii o, woase nu gake womase egɔme o. Lododo la gɔmee nye si. Nuku la, eyae nye Mawu ƒe nya la. Nuku si dze mɔto lae nye ame siwo ne wose nya la, vɔ̃ɖitɔ la vana ɖenɛ ɖa le woƒe dzi me be womagaxɔ se ne woaxɔ wo ɖe agbe o. Nuku si ge ɖe kpe dzi la nye ame siwo ne wose nya la, woxɔnɛ kple dzidzɔ. Ke ke mele wo te o, woxɔnɛ se ɣeyiɣi ʋɛ aɖe ko. Eye ne tetekpɔ va la, wodea megbe. Nuku siwo ge ɖe ŋuwo me la nye ame siwo se nya la, ke xexe sia me ƒe nudidiwo, kesinɔnuwo kple dzidzɔdonamenuwo va tsyɔna wo dzi. Woƒe kutsetsewo meɖina gbeɖe o. Esi woge ɖe anyigba nyuitɔ dzi la, woe nye ame siwo ne woxɔ nya la, woxɔnɛ ɖe dzi nyui si ɖoa to la me, eye wokua kutri va se ɖe esime wotse ku. Ame aɖeke mesia akaɖitsɔnu tsoa edzi alo danɛ ɖe abati te o, ke edanɛ ɖe akaɖiti dzi boŋ bene wòaklẽ na ame siwo ava aƒea me. Naneke mele ɣaɣla me si womaɖe afia o, eye naneke mele viviti me si mado ɖe gaglãgbe o. Milé to ɖe nya siwo sem miele la ŋu nyuie elabena ame si si nu le la woana nui. Ame si si ɖeke mele o la woaxɔ nu si wòsusu be ele ye si la le esi. Nufiala, dawò kple nɔviwò le xexe di be yewoakpɔ wò. Danye kple nɔvinyewoe nye ame siwo le Mawu ƒe nya la sem eye wole edzi wɔm. Gbe ɖeka la, Yesu ge ɖe tɔdziʋu me kple eƒe nusrɔ̃lawo. Egblɔ na wo be, Mina míayi ta la ƒe go kemɛ dzi. Eye esi wole tɔa dzi la, edɔ alɔ̃. Amegã, amegã Yesu! Míeku vɔ futsetse le mía nya bababa. Míele dɔ kuku ge, amegã ɖe mí. Míele ɖeɖe kpɔ ge. Afi ka miaƒe xɔse le? Yesu kple eƒe nusrɔ̃lawo va ɖo Galilea ƒe go kemɛ si le Gadranyigba dzi la dzi. Yesu, Dziƒoʋĩtɔ ƒe Vi, nya kae le mía dome? Meɖe kuku mègahe to nam o. Aleke woyɔa na wò? Míesɔ gbɔ. Míeɖe kuku na wò, mègade mí do globo la me o. Ɖe mɔ na mí be míaɖo ha siwo le afi sia la me. Tete gbɔgbɔ vɔ̃wo do go le ame la me. Mitrɔ va! Hege ɖe hawo me. Dzo le afi sia. Wò adzetɔ. Dzo le mía gbɔ. Na míavo. Dzo le teƒe sia. Dzo le mía gbɔ. Makplɔ wò ɖo yi afi sia afi. Ɖe mɔ nam madze yowòme. Trɔ yi aƒe, ye nàɖe gbeƒã nu si Mawu wɔ na wò. Yesu kple eƒe nusrɔ̃lawo dzo yi du aɖe si woyɔna be Betsaida la me. Esi amehawo si la, wotsi yi afi ma. Esi zã be yeado la, Petro gblɔ be, Amegã, do mɔ ameha la ne woayi kɔƒe kple agbeta siwo ƒo xlã mí la me aɖadze afi ma adi nane aɖu, elabena teƒe sia mele ame dome o. Miawo ŋutɔ midi nu na wo woaɖu. Abolo atɔ̃ kple kalãmi eve koe nye nu si le mía si. Yayratɔe nènye o Aƒetɔ, xexea me ƒe Mawu, xexea me ƒe Fia, ame si na abolo do tso anyigba me. Nukunuwo ƒe nukunu. Ame ka amehawo be menye? Amewo be wòe nye Yohanes Tsidetanamela, bubuwo be wòe nye Eliya, eye bubuawo hã be blema Mawu ƒe gbeƒãɖela aɖe nènye, gafɔ. Ke miawo ya ɖe, ame kae miebe menye? Wòe nye Mawu ƒe Kristoa. Migagblɔ nya sia na ame aɖeke o. Amegbetɔvi la akpe fu geɖe woado vloe. Wole ewu ge eye le ŋkeke etɔ̃a gbe la afɔ. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Mia dometɔ ka dze yome? Amegã nye ame lɔ̃ madze yowòme, gake ɖe mɔ nam ne mayi aɖakla nye aƒemetɔwo gbã. Ame si lé kodzoe hedze bo eye wogale megbe kpɔm la medze na Mawu ƒe fiaɖuɖu la o. Ne ame aɖe be yeanɔ yonyeme la, negbe nu le eɖokui gbɔ, netsɔ eƒe atitsoga wòadze yonyeme. Elabe ame si di be yeaɖe eƒe agbe la abui. Gake ame si abu eƒe agbe ɖe tanye la akpɔe. Viɖe ka wòanye na ame be xexe blibo la nazu etɔ, ke wòabu eƒe luʋɔ? Ne nye kple nye nyawo míekpea ŋu na ame aɖe la, ame ma akpe ŋu na Amegbetɔvi la hã ne eva do ɖe ye ŋutɔ toa kple mawudɔlawo ƒe ŋutikɔkɔe me. Ke meka ɖe edzi na mi be mia dometɔ aɖewo mele kuku ge hafi akpɔ Mawu ƒe fiaɖuɖu la o. From its Yesu kplɔ Yohanes kple Yakobo kple Petro yi ɖe to aɖe dzi be yeado gbe ɖa. Esi wònɔ gbe dom ɖa la, eƒe mo ƒe nɔnɔme trɔ, eƒe awu fu tititi hele dzo dam miamiamia. Kasia ame eve le nu ƒom kplii. Woawoe nye Mose kple Eliya. Wodo kple dziƒo ƒe ŋutikɔkɔe eye Mose gblɔ nɛ be, Awɔ ɖe Mawu ƒe ɖoɖo la dzi. Ele kuku ge le Yerusalem. Esi ameawo le dzodzom le Yesu gbɔ la, Petro ƒo nu na Yesu. Amegã, anyo be míanɔ afi sia. Na míatu agbadɔ tɔ̃, tɔwò ɖeka, Mose tɔ ɖeka eye Eliya Esi tɔ Petro ɖeka. nɔ nu ƒom la, lilikpo aɖe ƒo xlã wo eye vɔvɔ̃ lé nusrɔ̃lawo. Kasia gbe aɖe ɖi tso lilikpo la me be, Vinye nye ame sia, nye ame tiatiae, miɖo toe. Nufiala, meɖe kuku kpɔ vinye nam ɖa. Meɖe kuku, meɖe kuku, kpe ɖe ŋu. Vi ɖekee wònye nam. Meva wò nusrɔ̃lawo gbɔ be woanya gbɔgbɔ vɔ̃ si le eme la do goe. Gake womete ŋui o. O, ame maxɔse totro kpaɖikpaɖiwo! Aleke magagbɔ dzi ɖi kpli mie? Kplɔ viwòa vɛ nam. Eƒe mo hã kɔ. Ewɔ nuku. Fia gbedodoɖa mí abe ale si Yohanes fia eƒe nusrɔ̃lawo ene. Ne miele gbe dom ɖa la, migblɔ bena, Mía Tɔ si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti nakɔ, wò fiaɖuƒe neva, woawɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe gbe sia gbe nuɖuɖu eye nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ake mí abe ale si míawo hã míetsɔnɛ ke ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene. Eye mègakplɔ mí yi tetekpɔ me o, ke ɖe mí tso vɔ̃ɖitɔ la si me. Mibia, eye woana mi. Midi nu, eye miakpɔe. Miƒo ʋɔa, eye woaʋui na mi. Elabena ame sia ame si biana la, exɔna, eye ame si le nu dim la, ekpɔna, eye ame si le ʋɔa ƒom la, woʋunɛ nɛ. Ke fofo kae le mia dome ne via bia tɔmelãe la wòana dae ɖe tɔmelã teƒe alo dzi ɖe gbe ɖe koklozi teƒe? Ne mievɔ̃ɖi ʋuu hã mienya ale si miana nu nyui mia viwo. Ʋuu keke Fofo si le dziƒo mana gbɔgbɔ kɔkɔe ame siwo bianɛ la o mahã? Mele egblɔm na mi be, migatsi dzi ɖe miaƒe agbe ŋuti, nu si miaɖu o, alo miaƒe ŋutilã ŋuti, nu si miado o, elabena agbe la wu nunyiame, eye ŋutilã wu nutata. Mibu akpaviãwo ŋu. Womeƒãa nu o, alo ŋea nu o, eye nudzraɖoƒe alo ava mele wo si o, ke Mawu nyia wo. Miawo ɖe, mia tɔ mevena wua xewo tɔ oa? Mia dometɔ kae ate ŋu adidi eƒe agbenɔɣi ɖe edzi? Azɔ ne miate ŋu wɔ suetɔ siawo ɖe, nu ka ŋuti miatsi dzi ɖe mamlɛawo ŋu? Mibu dzogbenyawo ŋu ale si wowɔnɛ. Wometrea ɖeti alo lɔ̃a avɔ o. Ke Salomo gɔ̃ hã le eƒe ŋutikɔkɔe me meɖo atsyɔ̃ abe wo dometɔ aɖeke ene o. Ke ne Mawu ɖo atsyɔ̃ alea na gbe si le gbedzi egbe eye etsɔ wo atsɔe aƒu gbe ɖe kpodzo me la, geɖe wu wòawɔe na miawo, mi xɔse ʋɛtɔwo. Wɔ míaƒe xɔse nesɔ gbɔ ɖe edzi. Ne xɔse le mia si abe logoku ene la, miate ŋu agblɔ na gboti sia be, Ho ɖokuiwò naɖado ɖe atsiaƒu me, eye wòawɔ nenema. Womate ŋu axe mɔ na nu vɔ̃wo ƒe vava o, gake baba na ame si dzi wòato ava. Enyo nɛ be woatsɔ kpe ati ɖe kɔ nɛ, eye woatsɔe aƒu gbe ɖe atsiaƒu me wu esi wòazu nu vɔ̃ mɔnu na ɖevi siawo dometɔ ɖeka. Nu ka Mawu Fiaɖuƒe la ɖi? Eɖi logoku si ame aɖe tsɔ ƒã ɖe eƒe abɔ me. Etsi eye wozu ati, eye dziƒoxeviwo va wɔ atɔ ɖe eƒe alɔwo me. Nyeme nu si gblɔm wole mesem nyuie o. Nu ka ta nèɖua nu eye nènoa nu kple nudzɔlawo kple ame siwo woɖe le hame mahã? Menye lãmesẽtɔwoe hiã gbedala o, ke boŋ dɔlélawoe. Nyemeva ame dzadzɛwo yɔ ge o, ke boŋ nuvɔ̃wɔlawo hena dzimetɔtrɔ. Gaƒo nu tso fiaɖuɖu la ŋu na mí, nu bubu aɖe galia? Ha sue, mègavɔ̃ o, elabena edze mia Fofo la ŋu be yeatsɔ fiaɖuƒe la na mi. Midzra nu siwo le mia si, mina nu ame dahewo. Miwɔ kotoku siwo medo xoxo o la na mia ɖokui, kesinɔnuwo ɖe dziƒo, afi si wo dzi maɖe kpɔtɔ le o. Elabena fiafitɔ megogoa wo o, agbagblaʋui hã mate ŋu agblẽ wo o. Elabe fi si miaƒe nu nyui le la, afi ma miaƒe dzi hã lanɔ. Nyɔnu, woɖe wò tso wò dɔléle la me. Mikpɔ, mikpɔ eɣaya, nukunue nye sia. Mikpɔ eɣaya, miva kpɔ ɖa. Ŋutikɔkɔe na Aƒetɔ la. Ƒewuienyi Mawu nanɔ kpli wò nufiala gã. Ŋkeke ade li siwo me amewo nawɔ dɔ le, eya ta miva wɔ adagbe le mia ŋu le wo me, ke menye le Sabat ŋkeke la dzi o. Alakpatɔwo, ɖe mia dome ame sia ame metua eƒe nyi alo tedzi le Sabat dzi be wòakplɔe yi tsinoƒe o mahã? Ke Abraham ƒe dzidzimevi sia, si Satana bla akpɔ ɖa ƒe wuienyi sɔŋ la, ɖe medze be woatui le babla sia me le Sabat ŋkeke dzi o mahã? Nufiala nyui, nu ka mawɔ be manyi agbe mavɔ la dome? Nu ka ta nèyɔe be nyui? Ame aɖeke mele nyui o negbe Mawu ɖeka ko. Ènya seawo bena, Mègawɔ ahasi o, mègawu ame o, mègafi fi o, mègaɖi aʋatsoɖase o, bu fofowò kple dawò o. Mewɔ esiawo katã dzi tso nye ɖevime ke. Egasusɔ nu ɖeka na wò. Dzra nu siwo katã le asiwò la eye nàtsɔ ga la na ame dahewo, eye nu nyui anɔ asiwò le dziƒo, eye nàva dze yonyeme. Míawo la asitsala nunɔamesitɔwo míenye. Esẽ na nunɔamesitɔ be wòayi Mawu Fiaɖuƒea me. Elabe ele bɔbɔe na kposɔ be wòato abui ƒe vo me wu ale si kesinɔtɔ nayi Mawu Fiaɖuƒe la mee. Ekema ame kae ate ŋu akpɔ ɖeɖe mahã? Nu si sesẽ na amegbetɔ la le bɔbɔe na Mawu. Ekema afi ka tutu wòanɔ Mawu Fiaɖuƒe la? Mawu ƒe Fiaɖuƒe la mevana le mɔ aɖeke nu si ana be ame nakpɔe. Afia asi agblɔ be, Kpɔ ɖa, eyae nye kem alo eyae nye esi o. Elabena Mawu Fiaɖuƒe la le ame me. Ŋkekewo gbɔna esime miadi be miakpɔ Amegbetɔvi la ƒe ŋkekewo dometɔ ɖeka, gake miakpɔe o. Ale si ne dzi ke dzo le dziƒo ƒe go ɖeka me wòklẽna ɖe kemɛ dzi la, nenema ke anye Amegbetɔvi la ƒe ŋkeke. Gake anɔ nɛ be wòakpe fu geɖe eye amewo agbe nu le egbɔ. Ke ele bɔbɔe be dziƒo kple anyigba nu nayi wu be woabu ese la ƒe ŋɔŋlɔdzesi ɖeka. Elabe Mawu ƒe gbeƒãɖelawo kple fiagã geɖewo di be yewoakpɔ nu siwo kpɔm miele, womekpɔe o, eye yewoase nu siwo sem miele, womesee o. Nu kae dze be míawɔ? Aleke Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe la gblɔ? Aleke nèse egɔmee? Nàlɔ̃ Aƒetɔ wò Mawu kple wò dzi blibo, kple wò luʋɔ blibo, kple wò ŋusẽwo katã, kple wò tamesusu blibo. Eye lɔ̃ hawòvi abe ɖokuiwò ene. Èɖo ŋu nyuie, wɔ nu siawo ekema ànɔ agbe. Ame kae nye hanyevi? Menye gbadagba mawo Kem o. Kaisaro ya ɖe? Gbe ɖeka la, ŋutsu aɖe tso Yerusalem heyina Yeriko eye wòge ɖe adzodalawo si me. Wovuvu awu le ŋu ƒoe wòku afã kple afã eye wogblẽe ɖi hedzo. Eva eme be mawunɔla aɖe va to mɔ ma ke dzi yina. Esi wòkpɔ ŋutsua la, edze to akpa bubu dzo. Nenema ke Levitɔ aɖe hã va to afi ma. Esi wòkpɔ ŋutsua la, eya hã to akpa bubu dzo. Ke Samariatɔ aɖe si le mɔ zɔm la va ke ɖe ame la ŋu le mɔƒoa me. Esi wòkpɔe la, eƒe nu wɔ nublanui nɛ. Ete ɖe eŋuti, kɔ ami kple vɛ ɖe eƒe abiawo me hebla wo, eye esi wòtsɔe ɖe ye ŋutɔ ƒe lã dzi la, ekplɔe yi ɖe amedzrodzeƒe eye wòkpɔ edzi. Eye esi ŋu ke la, etsɔ denario eve na Aƒetɔ la hegblɔ be, “Kpɔ edzi, nu si nàgagblẽ ɖe eta la, maxee na wò ne metrɔ gbɔ.” Ame etɔ̃ siawo dometɔ kae nye ame si ge ɖe adzodalawo si me la havi? Ame si kpɔ nublanui nɛ lae. Wò hã yi nàwɔ nenema. Aa. Mina ɖeviwo nava gbɔnye eye migaxe mɔ na wo o, elabena nenem mewo tɔe nye dziƒofiaɖuƒe la. Vavã megblɔ na mi be ame si mexɔ fiaɖuƒe la abe ɖevi ene o la, meme yi ge o. Ame sia ame si xɔ ɖevi sia le nye ŋkɔ me la xɔm, eye ame sia ame si xɔm la xɔ ame si ɖom ɖa la. Elabena ame si nye suetɔ le mia dome lae nye gãtɔ. Hey, nu kae le dzɔdzɔm? Yesu Nazaretetɔ lae to afi ma le yiyim. Yesu! Yesu! Yesu, David vi la, kpɔ nye nublanui. Nu ka nèbe mawɔ na ye? Medi be magakpɔ nu. Kem kpɔ nu. Wò xɔse la ɖe wò. Mele nu kpɔm. Megale nu kpɔm. Oh, megale nu kpɔm. Esi Yesu nɔ eƒe mɔzɔzɔ dzi yina ɖe Yerusalem la, ameha gã aɖe nɔ go domii le afi sia afi. Amewo bia tso esi be wòafia xɔxɔ ƒe mɔ la yewo, eye wòagafia nu yewo tso Mawu ƒe fiaɖuɖu la ŋu ɖe edzi. Vavã, ame sia nye Mawu ƒe gbeƒãɖela. Nye aƒetɔ kple nye amegã, ɖem. O Aƒetɔ, ɖe mí, ɖe mí. Kafukafue dze na Aƒetɔ la. Nudzɔla aɖe nɔ Yeriko dua me esi ŋkɔ nye Zaxeo. Edi vevie be yeakpɔ Yesu, ale wòlia gboti aɖe be yeakpɔe to ameha la ta. Nudzɔlae nye kem. Zaxeo ɖi kaba elabena ele nam be manɔ aƒewò me egbea godoo. Nye aƒemea? Ame ka lɔ̃ be yeanɔ ame sia ƒe me? Aleke Zaxeo wɔ hafi nya Yesu? This is very good wine. Oh, yes, it is. Yes, excellent. Kpɔ ɖa, matso nu siwo le asinye ƒe afã ana ame dahewo, eye ne meba ame aɖe la, maɖo teƒe nɛ zi gbɔ zi ene. dzɔdzɔ na ame si si woxɔe le gbeɖe. Xɔxɔ va aƒe sia megbea, le esi eya hã nye Abraham vi la ta, elabe Amegbetɔvi la va be yeaɖe ame siwo bu. Kpɔ ɖa, míeyina ɖe Yerusalem, eye woawu nu si wogblɔ ɖi tso Amegbetɔvi la ŋuti nu. Woadee asi na trɔ̃subɔlawo, eye woaɖu fewu le eŋu, ado vloe, eye woaɖe ta ɖe eŋuti. Woaƒoe eye woawui. Gake le ŋkeke etɔ̃a gbe la, atsi tre. Eye Yesu dze Yerusalem mɔ kple dzideƒo gã aɖe. Togbɔ be Yesu nya be wole ye wu ge ɖe amegbetɔwo ƒe nu vɔ̃wo ta hã la, elɔ̃ yi Yerusalem. Ameha la ƒe akpa gãtɔ kpɔ dzidzɔ le eƒe vava ŋuti, eye woda ŋkɔ ɖe edzi be Fia. Nufiala gblɔ ne wò nusrɔ̃lawo be woazi ɖoɖoe. Megblɔ na mi bena ame siawo zi ɖoɖoe la, ekem kpewo ade asi ɣlidodo me. Ŋutifafa, bubu, agbee. Esi Yesu te ɖe Yerusalem dua ŋuti hekpɔe la, efa avi ɖe eŋu. Ne ɖe nènya nu si na ŋutifafa le ŋkeke sia me, gake ɣla ɖe wò ŋkuwo. Ŋkekewo le dziwò va ge siwo dzi wò ketɔwo aƒo kpɔ ɖe ŋuwò, woaɖe to aƒo xlã wò, woaxaxa wò le gowo katã dzi. Gli siawo mee woatsrɔ̃ mi le, eye woaxlã wò kple viwòwo siwo le mewò ɖe anyi, eye womele kpe aɖeke gblẽ ge ɖe kpe aɖeke dzi le mewò esi mènya wò kpɔkpɔ ɖe ayi o ta. Yerusalem mawuxɔ kɔkɔe la me zu asitsaƒe boŋ wu gbedoɖaƒe. 5, 6, 7, 8, 4. 6, 4, 8, 4. Woŋlɔe ɖi bena, Nye aƒe la lanye gbedoxɔ, ke miawo mitsɔ adzodalawo nɔƒee. Edi be yealé nye lãwo. Mixe mɔ nɛ! Milée! Milée! Miyɔ kpovitɔwo nam! Miyɔ kpovitɔwo nam! Mese be ame geɖe ŋkɔ dom ɖe dzi abe fia ene. Fia! Nubialawo fia, gbolowo fia, fiafiwo fia, míekpɔ esia tɔgbi kpɔ. Wovana xlẽa nu siwo nye fia na, dzona eye woŋlɔa wo be. Mègable ɖokuiwò o, eyomedzelawo le agbɔ sɔm ɖe edzi gbe sia gbe. Ameha la le ŋudzedze kpɔm le eŋu. Nya be fiae wònye. Nya nyuie be ne ame sia agana be ŋutifafa si le dukɔa me atɔtɔ ɖe edzi la, makpɔe le wo ŋkume. Ɖewohĩ eƒe nya le eme. Edze be míatsi tre ɖe Galileatɔ la ŋu fifia. Eye zi ale si wòle tsitre tsim ɖe agbalẽfiala kple Farisitɔ ameŋkumewɔlawo ƒe ha ŋu la, nenema ke yomedzelawo hã le gbɔ sɔm ɖe edzi le Yudatɔwo dome. Nenema ke ame siwo wòka mo na la hã ƒe tsitretsitsi ɖe eŋu le edzi yim. Mesɔ gbɔ kura o. Màte ŋu ana nu wu nenema oa? Megblɔ na mi be, ahosi dahe sia na nu ame bubuawo katã, elabena ame bubuawo ya na woƒe nunɔamesi ƒe akpa siwo megahiã wo fũu o, gake ahosi dahe sia tsɔ nu siwo katã le esi la na. Gblɔe na mí, ŋusẽ kae nètsɔ le nya siawo gblɔmee? Ame kae na ŋusẽ sia wò? Nye hã mabia nya ɖeka mi. Yohanes ƒe mɔtilelename ɖe dziƒo tso loo alo amewo gbɔea? Aleke gblɔ ge míala? Ne míegblɔ be dziƒo wòtso la, agblɔ be, Ekem nu ka ta miexɔ Yohanes dzi se o? Ke ne míegblɔ be amewo gbɔ wòtso la, ameha aƒu kpe mí, elabe woka ɖe edzi be Yohanes nye gbeƒãɖela. Míenya afi si woxɔe tso o. Ekem nye hã nyemagblɔ ŋusẽ si metsɔ wɔ nu siawo ƒe tsoƒe na mi o. Agbledela aɖe de waingble kpɔ eye wòtsɔe de asi na patɔwo eye wòyi mɔ dzi hena ɣeyiɣi didi aɖe. Eye esi nuŋeɣi ɖo la, edɔ dɔla ɖo ɖe patɔwo gbɔ be wòaxɔ nukua si nye ye tɔ vɛ na ye. Apatɔwo ƒoe, trɔe ɖo ɖe asi ƒuƒlue. Egadɔ dɔla bubu ɖa. Gake apatɔwo gaƒo eya hã, do ŋukpee heɖoe ɖe asi ƒuƒlu. Egadɔ dɔla etɔ̃lia ɖa, ke apatɔwo de abi eya hã ŋu hekɔe ƒu gbe. Azɔ agbletɔ la gblɔ bena, Nu ka wɔ ge mala? Madɔ vinye lɔlɔ̃tɔ ɖo ɖa. Meka ɖe edzi be woasi eya ŋkume. Ke esi apatɔwo kpɔe la, wogblɔ bena, Esia nye Aƒetɔa ƒe vi, mina míawui bena domenyinyi la nazu mía tɔ. Ƒo nu yi edzi na mí. Wokɔe ƒu gbe ɖe waingble la xa, eye wowui. Azɔ nu ka waingble la ƒe aƒetɔ awɔ wo mahã? Ava tsrɔ̃ apatɔ siawo eye wòade agble asi na ame bubuwo. Azɔ migblɔe nam, Ŋɔŋlɔ kɔkɔe sia gɔme ɖe? Kpe si xɔtulawo gbe la, eya kee va trɔ zu adzogoedzikpe na wo. Ame si adze kpe ma dzi la, aŋe gudugudu. Ke ame si dzi kpe sia adze la, atui memie. Nufiala, míenyae bena nègblɔa nya, eye nèfiaa nu le nyateƒe me, eye mèkpɔa ame ŋkume o, ke boŋ nèle Mawu ƒe mɔ la fiam le nyateƒe me. Azɔ gblɔe na mí, woɖe mɔ be woadzɔ nu na Kaisaro, Roma fiawo dzi fia loo alo womeɖe mɔ oa? Kpɔ nyuie, edi be yeate nuwo se. Mifia denario lam. Ame ka ƒe tata kple ŋɔŋlɔe le edzi mahã? Kaisaro tɔe. Eya ta mitsɔ nu si nye Kaisaro tɔ la na Kaisaro, Mawu tɔ na Mawu. Ŋuɖoɖo kae le asiwò na biabia sia? Azɔ la, abolo maʋamaʋã ƒe azã si woyɔna be Ŋutitotozã la gogo. Yesu dɔ Simon Petro kple Yohanes be woadze ŋgɔ aɖadzra Ŋutitotonuɖuɖu la ɖo. Medi vevie ŋutɔ bena maɖu ŋutitotolevi sia kpli mi hafi ne makpe fu. Elabena mele gblɔm na mi bena nyemegale ɖeke ɖu ge akpɔ o va se ɖe esime eƒe gɔmeɖeɖe adze ƒãa le Mawu fiaɖuƒe la me. Yayratɔe nènye, O Aƒetɔ mía Mawu, xexe blibo la ƒe Fia, ame si na kutsetse do tso wainti me. Mixɔ esia ne miamae. Elabena megblɔ na mi bena tso esia dzi nyemegano ge va se ɖe esime Mawu ƒe fiaɖuɖua nava o. Yayratɔe nènye, O Aƒetɔ, mía Mawu, xexe blibo la ƒe Fia, ame si na abolo mí tso anyigba me. Esia nye nye ŋutilã si metsɔna ɖe mia ta. Miwɔ esia ne miatsɔ nɔ ŋku ɖom dzinye. Kplu sia nye nubabla yeye la le nye ʋu me, si woakɔ ɖe anyi ɖe mia ta. Ke kpɔ ɖa, yonyeme mɔfiala ƒe asi le kplɔa dzi kplim. Ele eme be Amegbetɔvi la aku le Mawu ƒe ɖoɖo la nu, gake baba na ame si adee asi. Esia madzɔ o. Esia madzɔ o. Mate ŋu adzɔ o. Yɔ ŋkɔ na míe, Aƒetɔ. Ame si nye gãtɔ le mia dome la nazu suetɔ, eye ame si nye amegã la nazu abe subɔla ene. Elabena ame kae nye gã wu? Ame si bɔbɔ nɔ anyi le nu ɖum loo alo ame si le subɔsubɔm mahã? Ame si nɔ anyi lae. Ke nye la, mele mia titina abe subɔla ene. Ke miawo la, mienɔ anyi kplim le tetekpɔwo me, eye abe ale si Fofonye ɖo fiaɖuƒe ɖi nam ene la, nye hã mele eɖom ɖi na mi nenema. Miaɖu nu eye miano nu le nye kplɔ̃ ŋu le nye fiaɖuƒe la me, eye miabɔbɔ nɔ fiazikpui dzi be miaɖu Israel ƒome wuieveawo dzi. Ke yomemɔfia aɖeke meli o ɖe. Simon, Simon, kpɔ ɖa! Satana le mia dim be yeagbɔ mi abe ale si agbledela gbɔa lu ene. Gake nye la meɖe kuku ɖe tawò be wò xɔse nu nagatsi o. Eye gbe si gbe nàtrɔ va gbɔnye la, nàdo ŋusẽ nɔviwòwo. Aƒetɔ, mesɔ gbɔ be mía kpli wò míayi gaxɔ me kple ku me hã. Petro, mele egblɔm na wò be, koklo mele atɔ ku ge egbea hafi nàse nu zi etɔ̃ be yemenyam o. Esi medɔ mi ga kotoku kple afɔkpa manɔ mia si ɖe, nane hiã mia? Naneke o. Azɔ ame si si ga alo kotoku le la netsɔe. Ame si si yi mele o la nedzra eƒe awu ʋlaya tsɔ ƒlee. Elabena woŋlɔe ɖe Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea me be wobu ame sia ɖe vodalawo dome, eye nu si woŋlɔ ɖi le ŋutinye la le eme vam vavã. Kpɔ ɖa, yi evee nye esi, Aƒetɔ. Esɔ gbɔ. Eye nunɔlawo ƒe aɖaŋuɖoha kpe ta be yewoade ŋugble tso ale si yewoawɔ abu mo na Yesu la ŋu. Tete Satana ge ɖe Yuda, si wogayɔna be Iskariɔt, ame si nye Yesu ƒe nusrɔ̃la wuieveawo dometɔ ɖeka la me. Ewɔ babla kple nunɔlawo hena Yesu léle. Yesu dzo le Yerusalem eye wòyi Amito la dzi be yeado gbe ɖa. Mido gbe ɖa bena miagadze tetekpɔ me o. Yuda Iskariot de Yesu asi hexɔ denario blatɔ pɛ ko ɖe ta. Yesu nya be ɣeyiɣi la nɔ gogom na eƒe ku ɖe amegbetɔ ƒomea ƒe nu vɔ̃wo ta eye wòdo gbe ɖa. Fofo, ne èlɔ̃ la, tsɔ kɔƒo sia yi le gbɔnye, gake menye nye lɔlɔ̃nu o, ke boŋ tɔwò ko. Eye mawudɔla aɖe tso dziƒo ɖe eɖokui fiae hele ŋusẽ domii. Eye fifia ƒo ɖe eŋu abe ʋukɔ ene henɔ gegem ɖe anyigba toŋtoŋtoŋ. Nu ka ta miele alɔ̃ dɔm? Mitsi tre. Mido gbe ɖa be miagadze tetekpɔ me o. Yuda. Nu gbogboe nètsɔ le Amegbetɔvi la dem asi mahã? Aƒetɔ, míadza wo kple yi mahã? Mizɔ ɖe edzi eye mialée. Enyo nenema. Ɖe wòhiã be miatso ɖe ŋunye kple yi kple kpo abe ale si wotsona ɖe adzodala ŋu enea? Gbã wotso gbe menɔ mawuxɔ me kpli mi eye miedi kpɔ be yewoalém o, gake gaƒoƒo sia nye mia tɔ. Eye vivimetɔ ƒe ŋusẽ le dzi ɖum. Milée. Midzɔ ŋu nyuie. Gbadagbawo kplɔe yi ɖe ʋɔnudrɔ̃ƒe la eye woɖu fewu le eŋu abe Yudatɔwo ƒe fia ene. Mikpɔ awu si fia dona la ɖa. Gblɔ nu si gbɔdzɔ ge la na mí. Aƒetɔ bubutɔ, le mía ɖe gea? Le mía ɖe gea? Esia hã nɔ Yesu ŋuti kpɔ. Nyɔnu, nyemenye gɔ̃ hã o. Mekpɔ wo kple vea ɖe du. O subɔla dahewo. Aleke nèkpɔ ametenɔnɔ ɖoe? Wo dometɔ ɖeka wò hã nènye. Enyea? Gbeɖe. Ɖikeke aɖeke mele eme o be ame sia hã nɔ Yesu yome kpɔ. Gawu la, Galileatɔ hã wònye. O, dzo le afi sia. Nyemenya nu si tututu gblɔm nèle o. Yesu trɔ eye wòkpɔ Petro dũu. Eye Petro ɖo ŋku nya si Aƒetɔ la gblɔ nɛ bena, Hafi koklo naku atɔ egbe sia la, àgbe nu le gbɔnye zi etɔ̃. Aƒetɔ, míeɖe kuku na wò, wɔ ale si nèdzro le wò ŋusẽ ƒe gãnyenye la nu. Wò ame si tsɔ mía fofowo ƒe vodadawo ɖo ŋu to tsitretsitsi ɖe wò nya la nu me la ke wo. Wò ame si do dziku ɖe wo ŋu, wò ame si metsrɔ̃ wo o. Ɖe, ɖe wò lɔlɔ̃ si nètsɔ na wo ta, eye ɖe wò nubabla la kple wò anukwareɖiɖi ta la, ève wo nu. Aƒetɔ. Ame kae ƒo wò hẽ? Gblɔe na mí. Fia ame si le ƒo wò ge la to nyagblɔɖi me. Midzudzɔ! Mebe midzudzɔ! Mikplɔe va dumegãwo ŋkumee. Dze mɔ. Dumegãwo kpe ta be yewoabia nya Yesu. Gblɔe na mí, wòe nye Mesia laa? Ne megblɔe na mi la, miedzi nye xɔ ge ase o. Eye ne mebia nya mi la, miete ŋu ɖo ge nam o. Gake tso esia dzi la, Amegbetɔvi la anɔ anyi ɖe Mawu Ŋusẽkatãtɔ la ƒe ɖusime. Ekema wòe nye Mawu Via? Miawoe gblɔm be nyee. Ame kae na ŋusẽ be wòagblɔ esia? Eɖi fɔ. Míawo ŋutɔ míese nya siwo wògblɔ. Míakplɔe ayi Pilato gbɔe. Ɛ̃, ɛ̃, mikplɔe yii. Dze mɔ. Ale wokplɔe ɖe Pontio Pilato gbɔe, ame si nye Roma dukplɔla vɔ̃ɖitɔ, ame si ɖeka xɔ na woklã ame akpe nanewo ɖe atitsoga ŋu. Miawoe nu ka dim miele le afi sia fɔŋli sia? Míelé ŋutsu sia wòle tame trɔm na dukɔa. Ede zi dukɔ la me le nudzragbedoxɔ la me. Tohehe ka dze nɛ? Tso kufia nɛ. Nyemekpɔ vo aɖeke le ame sia ŋu si dze na ku o. Míedze sii be agɔdzela wònye. Egblɔ be womadzɔ nu ne fiawo dzi fia o, eye woɖe gbeƒã be yee nye Mesia, Fia la. Fia, wòe nye Yudatɔwo ƒe fia la mahã? Wòe le egblɔm. Edze egɔme tso Galilea ke fifia eva ɖo afi sia. Tso Galilea. Galileatɔe nye ame sia. Nenye nenemae la, kema miana be Herodes nakpɔ egbɔ, eya ŋutɔ hã gale Yerusalem keke siawo me, alo? Mikplɔe yi nɛ. Ame ka gblɔm nèle be enye? Ame kawoe yɔm nèle be yeƒe nusrɔ̃lawo? Ame geɖe gblɔna be ète ŋu wɔa nukunuwo. Wɔ nane makpɔ. Nye Aƒetɔ, ele ku gbegblẽ ƒam ɖe amewo me, eye wole wo ɖokui yɔm be fia. Ame sia be yenye fia. Bubutɔ. Miƒoe nyuie. Mitrɔ yi na Pilato. Eƒe dziɖuƒe nye afi sia. Ame sia mewɔ naneke si dze na ku o. Eya ŋuti mana woaƒoe eye maɖe asi le eŋuti. Edze be nàɖe asi le gatɔ ɖeka ŋuti na mí le ŋkekenyui sia dzi. Ame si ŋu nàɖe asi le lae nye Barabas. Ɛ̃. Kplɔ ame sia yie. Wo, wo, miƒoe. Nu ka lalam nèle, Pilato? Eyae nye Yesu. Nu ka ta miele fu wɔmii ale? Miɖe asi le eŋu, eyae nye Mesia la. Mewɔ naneke o ɖe! Ke woganɔ ɣli dom ko kple gbe sesẽ be, Edze be woaklã Yesu ɖe ati ŋu. Ale Pilato tso kufia na Yesu. Eɖe asi le Barabas, si wolé de ga ɖe zitɔtɔdede dukɔ me kple hlɔ̃dodo ta la ŋu na wo be woaklãe ɖe ati ŋuti. Mite megbe! Mite megbe! Mite ɖa! Mite ɖa mɔa dzi! Mite megbe! Mina mɔ! Mite ɖa! Mina mɔ! Mite ɖa! Ne mete ɖa mi gbɔ! Tso! Tso! Mite megbe! Mite megbe! Wo! Ŋkɔ ɖe? Ŋkɔ nye Simon Kirentɔ. Va fi! Mitso kawo. Kɔɖe woe! Woe! Tsɔe! Dze mɔ! Yi megbe! Yi megbe! Aƒetɔ, míele avi fam ɖe ŋutiwò. Xɔ tsi no, Aƒetɔ. No tsi, Aƒetɔ. Mi Yerusalem nyɔnuwo, migafa avi ɖe ŋutinye o, ke boŋ mifa avi ɖe mia ŋutɔ kple mia viwo ŋuti. Elabena ne nu siawo le dzɔdzɔm ɖe ati mumu dzi ɖe, aleke wòahanɔ na ati ƒuƒu? Míado gbe ɖa ɖe ta Mawu nekpe ɖe ŋutiwò. Kaba fi, kaba, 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 tutu, yedi, yedi. Eto kaba, kaba, zɔ, fifia zɔ va ŋgɔ, zɔ yi ŋgɔ, fifia, yi ŋgɔ, yi ŋgɔ. Ikwe. Ototo eleme. Mitukao. Fofo tsɔekewo, elabe womenya nu si wɔm wole o. Eɖe ame bubuwo, neɖe ye ŋutɔ ɖokui hã. Ɖe ɖokuiwòe nenye wòe nye Mesia la. Ɛ̃, ɖi tso atitsoga la ŋue. Wɔ wò nukunua ɖewo míakpɔ. Ale woklã Yesu ɖe atitsoga ŋu ɖe adzodala eve ƒe titina be nyagblɔɖia nava eme abe ale si Mawu ƒe gbeƒãɖelawo ŋlɔe ɖi ƒe alafawoe nye esi ene. Mikpɔ amlimanyunyala gã ƒe awue nye sia. Mina míadze. Ɛ̃, mídze. Ao, migadze o. Maɖo aɖaŋu na mi. Mina míada akɔ ɖe edzi. Eye gbadagbawo da akɔ ɖe eƒe awu ʋlaya dzi. Nye boŋ made gbã. Markusa ade. Aa, Maku se ɖu dzi. Obusutɔ dzɔgbenyuitɔ sia, nu ka wɔ ge nèle kpli esi ɖi fifia? Ke woklã nuŋɔŋlɔ aɖe ɖe eƒe tagbɔ esi gblɔ bena, Yudatɔwo ƒe fia nye esia. Nenye wòe nye Yudatɔwo ƒe fia, ke ɖe ɖokuiwò. Ɖe menye wòe nye Mesia la oa? Ɖe wò ŋutɔ ɖokuiwò kple míawo hã. Ɖe mevɔ̃a Mawu oa? Mesia xɔ tohehe ma ke si nèxɔ, gake mewɔ nu tovo aɖeke o. Yesu, ɖo ŋku dzinye èva ɖo fiaɖuƒe la me. Vavã mele egblɔm na wò be egbea ke nànɔ paradiso me kplim. Anɔ abe ŋdɔ ga 20 ene, eye zadokeli do ɖe anyigba blibo la katã dzi va se ɖe ɣetrɔ ga 3. Eye mawuxɔmetsovɔ la dze tsɛ̃ ɖe dodome. Fofo. Asiwò mee metsɔ nye gbɔgbɔ la de. Esi asrafoawo dzikpɔla kpɔ nu siwo va dzɔ la, ekafu Mawu gblɔ bena, Ŋutikɔkɔe na Mawu. Nyateƒe, ame sia nye ame dzɔdzɔe. Yosef Arimateatɔ, ame si nye ame dzɔdzɔe aɖe le xɔse nunɔlawo ƒe aɖaŋudeha me. Esi melɔ̃ ɖe nuwɔna sia dzi o la, bia gbe tso Pontio Pilato gbɔ be yeaxɔ Yesu ƒe ŋutilã kuku la aɖamlɔ yɔdo aɖe me hafi subɔsubɔɣi la naɖo le ɣetoɖoɣi. Tsɔe ke mí, mía Aƒetɔ ƒe ŋutilã kukua yome míedze. Miawoe zɔ Maria, vɔ miɖe abla elabena Sabat la le gogom. Le kɔsiɖa ƒe ŋkeke gbãtɔ ƒe ŋdikanya la, wova yɔdo la gbɔ eye wotsɔ atike ʋeʋĩ siwo wodzra ɖo la ɖe asi. Ke wokpɔ be womli kpe la ɖa le yɔdo la nu, gake esi woge ɖe eme la, wokpɔ be Aƒetɔ la ƒe ŋutilã kukua meli o. Nu ka ŋuti miele ame gbagbe dim le ame kukuwo dome mahã? Mele afi sia o, ke boŋ etsi tre. Miɖo ŋku nya si wògblɔ na mi esime wonɔ Galilea bena, Ele be woade Amegbetɔ Vi la asi na nu vɔ̃ wɔlawo, woaklãe ɖe ati ŋu, eye le ŋkeke etɔ̃a gbe la, wòatsi tre. Ago, womli kpe la ɖa. Míege ɖe yɔdoa me, ke Aƒetɔ la ƒe ŋutilã ebu. Nu ka Aƒetɔ ƒe ŋutilã meli o? Ŋutsu eve tsi tre ɖe míaƒe ŋkume, mawudɔlawo, keklẽ me abe ɣe ene, eye wobia mí be, Nu ka ta miele ame gbagbe dim le ame kukuwo dome? Nyateƒee. Mixɔ mía dzi se. Mixɔ mía dzi se. Míekpɔ mia ŋutɔ miyi ne miakpɔe. Yɔdoa me ɖi ƒuƒlu. Mía Aƒetɔ la dzo. Petro, ele be nàxɔ mía dzi ase. Vavãe wònye be Aƒetɔ la tsi tre, eɖe eɖokui fia Simɔn. Mímekpɔe dze sii le mɔ dzi o. Ke esi wòŋe aboloa hafi míedze sii. Le Emaus, ewɔ nuku be wòyi afi ma. Ŋutifafa na mi. Nu ka ta mieʋuʋu? Nu ka ŋuti ɖikeke ɖo miaƒe dzi me? Mikpɔ nye asiwo kple afɔwo ɖa. Nye ŋutɔ tutu kpɔm miele. Miƒo asi ŋunye eye mianyae. Elabena lã kple ƒu meli na gbɔgbɔ abe ale si miekpɔ le ŋunye la ene o. Esiawoe nye nya siwo megblɔ na mi esi megali kpli mi la. Bena ele be woawu nu siwo woŋlɔ ɖe Mose ƒe Se, gbeƒãɖelawo ƒe nuŋɔŋlɔwo kple Psalmowo me la nu. Alea woŋlɔ ɖi be, Mesia la lakpe fu, ke afɔ tso ame kukuwo dome ŋkeke etɔ̃a gbe. Eye to eyama ƒe ŋkɔ me la, woaɖe gbeƒã dzimetɔtrɔ hena nuvɔ̃wo ƒe tsɔtsɔke na dukɔwo katã, eye woadze egɔme tso Yerusalem. Miawoe nye nu sia ƒe ɖaseɖilawo. Eye nye la madɔ Fofonye ƒe ŋugbedodo ɖe mia dzi. Edze be mianɔ dua me, se ɖe esime miaxɔ ŋusẽ tso dziƒo. Aƒetɔ neyra mi wòadzɔ mia ŋu. Wotsɔ ŋusẽwo katã si le dziƒo kple anyigba dzi la de asi nam. Mihe yi ɖawɔ dukɔwo katã ne woanye nusrɔ̃lawo. Mialé mawutsi na wo le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Miafia wo bena woawɔ nu siwo katã meɖo na mi la. Eye kpɔ ɖa, nye la meli kpli mi ŋkekeawo katã va se ɖe xexea me ƒe nuwuwu. Amen. Yɔdo si me woɖi Yesu ɖo la ɖi ƒuƒlu. Ŋkeke etɔ̃ gbe le eƒe kaklã ɖe ati ŋu megbe la, etsi tre tso ame kukuwo dome. Ele agbe. Edi be yeage ɖe wò agbenɔnɔ me. Yesu ŋutɔe gblɔ be, Nyee nye tsitretsitsi la kple agbe la. Ame si xɔa dzinye sena la anɔ agbe. Anɔ abe ƒe 2000 sɔŋ nye si esi Yesu tsi tre tso ame kukuwo dome eye wògale agbe koko abe xexea me dziɖula kple ŋusẽtɔ gãtɔ wu ene. Dukɔwo ƒe tatɔ ɖokuiŋudzela geɖewo nɔ anyi kpɔ va yi ƒe alafa alafawo nye esi. Dziɖulawo, agbalẽnyalawo, nunyadetomegãwo, nunyaxɔlɔ̃wo kple Mawu ŋutinunyalawo nɔ gbe kpɔ heku. Gake Yesu ya gale agbe tegbe. Enye ame tɔxɛ ƒomevi aɖe si tɔgbi menɔ anyi kpɔ o. Eƒe dzidzi nɔ tɔxɛ. Biblia gblɔ na mí be Maria ɖetugbi le aƒee dzi. Eƒe agbenɔnɔ to vovo sãa na amewo tɔ. Eƒe agbenɔnɔ lɔ nu siwo kɔ wu xexe sia me tɔwo la ɖe eme. Enɔ agbe dzadzɛ, nuvɔ̃mawɔmawɔtɔe, eye wòwɔ nukunu gã geɖe siwo ame aɖeke mete ŋu wɔ la o. Eƒe gbedeasiwo to vovo sãa na amewo tɔ. Ena lɔlɔ̃, tsɔtsɔke kple agbe yeye nɔnɔ ƒe mɔ ame siwo xɔe abe Ɖela kple Aƒetɔ ene. Afi sia afi si eƒe nyawo de ko la, agbe yeye nɔnɔ, dzideƒo yeye kple tameɖoɖo yeye na agbenɔnɔwoe nye emetsonuwo. Eƒe ku ɖe atitsoga ŋu to vovo sãa na amewo ƒe ku. Anɔ abe ƒe 2000 nye si va yi la, xexea me ƒe mɔ dɔ via kogo ɖo ɖa be wòazu vɔsa ɖe amewo katã ƒe nu vɔ̃ ta. Eku ɖe tawò. Eƒe tsitretsitsi tɔgbi meli o. Ŋkeke etɔ̃ gbe le eƒe ku megbe la, nuwɔnukunu si medzɔ kpɔ gbeɖe o la dzɔ. Yesu fɔ tso ame kukuwo dome. Eƒe dzidzi, eƒe agbenɔnɔ, eƒe ku kple eƒe tsitretsitsi ɖi ɖase kɔtɛ be vavã Yesu nye nu si wogblɔ be yenye, eƒe mawuvinyenye kple amegbetɔ ƒomea ɖela nyenye. Yesu Kristo ma ke gale agbe egbegbe. Edi be yeage ɖe wò agbenɔnɔ me, yeatsɔ wò nu vɔ̃ ake wò, eye yeana ŋusẽ wò be nànɔ agbe bliboe. Ɖo to eƒe gbe. Mite va gbɔnye, mi ame siwo katã le agbagba dzem eye agba le mia wum la, eye nye la mana dzudzɔ mi. Nyee nye mɔ la, nyateƒe la kple agbe la. Ame aɖeke mevaa Tɔ la gbɔ ne meto dzinye o. Biblia gblɔ na mí be, elabena amewo katã wɔ nu vɔ̃, eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe hiã wo vevie. Egagblɔ hã be, nu vɔ̃ ƒe fetue nye ku, ke Mawu ƒe amenuveve nunana la nye agbe mavɔ le Kristo Yesu mía Aƒetɔ me. Esi Yesu ku la, exe wò nu vɔ̃ ƒe fe. Fifia la, ele klalo be yeage ɖe wò agbenɔnɔ me. Kpɔ ɖa, mele tsitre le ʋɔtrua nu le eƒom. Ne ame aɖe se nye gbe eye wòʋu ʋɔa la, mage ɖe eme le egbɔ. Be nàɖɔ eƒe lɔlɔ̃ kple tsɔtsɔke kpɔ, eye nàkpɔ agbe mavɔ la, ele na wò be nàxɔe abe Mawu ƒe vɔsa ɖe wò nu vɔ̃ ta ene, eye nàkpe kple xɔse be wòava ge ɖe wò agbenɔnɔ me. Ne esia nye wò dzi ƒe didi la, àte ŋu ado xɔse ƒe gbe ɖa eye Yesu age ɖe wò agbe me. Gbedodoɖa ma ate ŋu anye esia si gbɔna. Madoe ɖa gbã. Mehiã wò, Aƒetɔ Yesu. Kpe na wò ɖe ale si nèku ɖe atitsoga ŋu ɖe nye nu vɔ̃wo ta la ta. Meʋu nye agbe ƒe ʋɔtru la, eye mexɔ wò abe nye Ɖela kple Aƒetɔ ene. Xɔ nye agbe eye nàɖu edzi, ne nàwɔ mazu ame si tɔgbi nèdi be manye la. Amen. Ne gbedodoɖa sia ɖe wò dzi ƒe didi fia la, ekem doe ɖa le ali le afi si nèle. Doe ɖa kplɔm ɖo numaƒomaƒotɔe le esime mele eme nyagbewo gblɔm ɖekaɖekae. Nye Aƒetɔ Yesu mehiã wò. Akpe na wò ɖe ale si nèku ɖe atitsoga ŋu ɖe nye nu vɔ̃wo ta la ta. Meʋu nye agbe ƒe ʋɔtru la, eye mexɔ wò abe nye Ɖela kple Aƒetɔ ene. Xɔ nye agbe eye nàɖu edzi. Wɔ mazu ame si tɔgbi nèdi be manye la. Amen. Azɔ esi nèdo xɔse gbe sia ɖa vɔ, eye nèkpe Yesu Kristo be wòage ɖe yeƒe agbe me la, ka ɖe edzi be eɖo mewò xoxo, elabena edo ŋugbe be yeawɔ nu si nèhiã la na wò ne èbia ye ko. Ka ɖe edzi nenɔ asiwò hã be wotsɔ wò nu vɔ̃wo ke wò, be ènye Mawu vi, eye agbe mavɔ la su asiwò. Ne èdi be yeƒe agbe nayɔ fũu kple dzidzeme abe ale si Yesu do ŋugbe ene la, ƒo nu kplii gbe sia gbe le gbedodoɖa me. Ke ɖe eƒe ɖoɖo wɔnuku si wowɔ ɖe wò agbe ŋu to Ŋɔŋlɔ Kɔkɔewo xexlẽ me, eye nàdo go kple ame siwo lɔ̃nɛ eye wodzea eyome. Mlɔeba la, ɖo ŋku eƒe ŋugbedodo wɔnukuawo dzi tegbee. Nyemagblẽ wò ɖi gbeɖe o. Kpɔ ɖa, meli kpli wò ŋkekeawo katã va se ɖe xexea me ƒe nuwuwu.